membuka ke semua skru yang terdapat pada casing ini. Dan ini merupakan komponen-komponen yang terdapat pada laptop. Motherboard ini adalah menyimpan komponen-komponen yang terdapat yang ada pada isi laptop. Dan motherboard ini juga adalah untuk meletakkan prosesor, memori, graphic card, dan menyambungkan hard disk dan juga input atau output USB. Selain itu, motherboard ini juga merupakan bahagian yang penting karena tanpa motherboard ini, laptop tidak dapat berfungsi. Seterusnya, ini merupakan port untuk mengeluarkan haba. Apabila fan cooler berfungsi, ia akan mengeluarkan haba untuk menyejukkan keseluruhan isi dalam laptop ini. Seterusnya, prosesor. Prosesor ada di dalam sini, dan prosesor ini ia terdapat di sini, ada di dalam sini. Dan prosesor merupakan otak dari keseluruhan laptop atau komputer. Dan bahagian ini juga merupakan bahagian terpenting dalam sebuah rangkaian komputer atau laptop, dan tanpanya ia tidak dapat beroperasi. Dan di samping itu, prosesor ini mengendalikan segala komponen yang terdapat pada laptop, seperti mengolah data, mengakses semua sistem operasi yang diinstal di dalam laptop. Seterusnya, komponen yang lain adalah hard disk. Ini merupakan hard disk. Hard disk ini merupakan hardware yang menyokong komputer atau laptop dalam menyediakan ruang menyimpan data atau output dari berbagai proses data di komputer atau laptop. Sekarang saya akan menerangkan cara-cara membuka RAM yang terdapat pada laptop ini. Mula-mula kita perlu tarik sahaja di sini, dan apabila mengeluarkan bunyi klik, RAM ini dapat dibuka. Oke. Ini merupakan RAM yang terdapat pada laptop. RAM ini ia berfungsi untuk menyimpan data sementara ketika kita mematikan laptop. Oke, saya akan menunjukkan cara-cara untuk memasang semula RAM ini. Kita cuma perlu ikut garisan di sini, dan perlu dimasukkan dengan berhati-hati supaya RAM tidak patah. Ketika dipasang semula dan berbunyi klik, RAM dapat dipasang dengan selamat. Oke, sekarang kita akan melihat sama ada laptop ini dapat dipasang atau tidak.